Shwmae, a chroeso i fideo drilio Uned 24 o'r cwrs sylfaen. Welcome to the drilling video for Unit 24 of the Foundation course. Fel arfer, peidiwch ag edrych ar eich cwrs lyfr wrth i ni fynd trwy'r drilio. As usual, please don't look at your course booklet while we're going through the drilling exercise. Yn yr uned yma, dyn ni'n mynd i ddysgu rhai trefnolion. We're going to learn some ordinals. Dyma res o dau. Y tŷ cynta. Y tŷ cynta. The first house. Y tŷ cynta. Yr ail di. Yr ail di. The second house. Yr ail di. Y trydydd tŷ. Y trydydd tŷ. The third house. Y trydydd tŷ. Y pedwerydd tŷ. Y pedwerydd tŷ. The fourth house. Y pedwerydd tŷ. Y pumed tŷ. Y pumed tŷ. The fifth house. Y pumed tŷ. Y chweched tŷ. Y chweched tŷ. The sixth house. Y chweched tŷ. Da iawn. Nawr, mae llawer o bobl yn hoffi darllen Harry Potter. Dyma'r llyfr cyntaf. Dyma'r ail lyfr. Dyma'r trydydd llyfr. Dyma'r pedwerydd llyfr. Dyma'r pumed llyfr. Dyma'r chweched llyfr. Dyma'r seithfed llyfr. Weithiau dwi'n hoffi darllen llyfrau mwy nag unwaith. Weithiau am yr 8fed tro. Yr 8fed tro. The 8th time. Yr 8fed tro. Neu am y 9fed tro. Y 9fed tro. The 9th time. Y 9fed tro. Neu am y 10fed tro. Y 10fed tro. The 10th time. Y 10fed tro. Pryd mae eich pen blwydd chi? Ionawr y cyntaf? Chwefror yr ail? Mawrth y trydydd? Ebrill y pedwerydd? Mai y pumed? Mehefin y chweched.
Gorffennaf y 7fed. Awst yr 8fed. Medi y 9fed. Hydref y 10fed. Tachwedd yr 11fed ar 10. Rhagfyr yr ail ar 10. Wrth i ni gyfeirio at bethau benywaidd, dyn ni'n defnyddio trefnylion benywaidd, ac mae'n rhai treigladau hefyd. When we refer to feminine nouns, we use feminine ordinals, and there is a mutation as well. Yn y llyfr cyntaf, mae Harry yn y flwyddyn gyntaf. Y flwyddyn gyntaf. The first year. Y flwyddyn gyntaf. Yn yr ail lyfr, mae Harry yn yr ail flwyddyn. Yr ail flwyddyn. The second year. Yr ail flwyddyn. Yn y trydydd llyfr, mae Harry yn y drydedd flwyddyn. Y drydedd flwyddyn. The third year. Y drydedd flwyddyn. Yn y pedwerydd llyfr, mae Harry yn y bedwaredd flwyddyn. Y bedwaredd flwyddyn. The fourth year. Y bedwaredd flwyddyn. Yn y 5ed llyfr, mae Harry yn y 5ed flwyddyn. Y 5ed flwyddyn. The 5th year. Y 5ed flwyddyn. Yn y 6ed llyfr, mae Harry yn y 6ed flwyddyn. Y 6ed flwyddyn. The 6th year. Y 6ed flwyddyn. Yn y 7fed llyfr, mae Harry yn y 7fed flwyddyn. Y 7fed flwyddyn. The 7th year. Y 7fed flwyddyn. A dyna ni. Pob hwyl gydag uned 24.